Autismimik innarluuteqartut inuiaqatigiinniit paasineqarnerat killeqartarpoq. Innarluummullu ilisimanninngitsuniit naalanngitsutut nalilerneqarsinnaasarlutik. Ingammik angajoqqaat oqaluttuartarput tassa imaattoq. Perorsaanerluttutut isigineqartartut. Marlunngornermi Qanorooq peqqissutsimut tunngasunik aamma assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarpugut, soorunalimi aamma allanik takutitassaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Autismimik innarluuteqartut inuiaqatigiinni paasineqarnerat killeqartarpoq. Tamannalu aamma peqqutigalugu innarluutillit sapaatip akunnerani uani ukioq manna qitiutinneqassapput. Nunatsinni autismimik innarluutillit 200 missaanniittut nalunaarsorneqarsimapput amerlanerusinnaallutillu. Inuk autismeqartoq takuinnarlugu innarluuteqartoq takuneqarsinnaaneq ajorpoq. Autismeqartulli qarasaat inunnit allanit allaanerusumik suleriaaseqartarpoq. Taamaattumillu autistertut assigiinngiiaartunik ajornartorsiuteqartarput. Ilaatigut attaveqaqatigiittarneq inooqataanermilu akuunissaq annikinnerusumik annertunerusumilluunniit ajornartorsiutigisarlugu. Meeqqat autismimik innarluutillit naalanngitsutut innarluutilimmut ilisimasaqanngitsuniit nalilerneqarsinnaasarput. Inuiaqatigiinnilu ilisimasat qaffassarneqarnerisigut ulluinnarni atugassaqatitaasut pitsanngorsinnaasut autismi pillugu Namminersorlutik Oqartussani siunnersorti naliliivoq. Soorunami paasisinnaajunnaaraangat. Autismimik innarluutillit inoqatinut attaveqarniartarneq minnerusumik annerusumilluunniit ajornakusoortittarpaat. Eqqaamaviup taamatut kipisoorluta. Taamaattumillu ersarissumik paatsuugassaanngitsumillu oqaluunneqartariaqartarput. Isumaginninnermut aqutsisoqarfiup allaffeqarfiani autismi pillugu siunnersorti Janne Justsen innarluut pillugu nassuiaaleruttorpoq. Autismimillu innarluuteqartut tamarmik assigiinngitsutigut unammilligassaqartartut siullertut oqariartuutigerusuppaa. Ilaasanngitsorujussuusarput imaat misigissutsikkut soorlu imaattoq. Qanoq taagortarpaa, timimut alluineq, nipinut, qullinut, tikkanut aamma ima sanngiissinnaallutik sakkortoorujorujussuarmik misigisaqartarlutik. Misigissutsit oqaatsitigut nassuiarnissaat ajornakusoortissinnaasarpaat. Taava oqaatigineq ajuleraangamikku soorunami ilai nillialertarput. Taava allat isumaqassapput meeraq naalanngertuusoq. Sunaaffa ulikkaaqqasoq. Qanittukkut. Meeqqap innarluuteqarnera avatangiisinit ilisimaneqanngikkaangat tamanna ilaqutariit naqissuserneqarneranik kinguneqarsinnaasartoq siunnersorti nassuiaavoq. Ingammik angajoqqaat oqaluttuartarput tassa imaattoq. Perorsaanerluttutut isigineqartartut. Ima soorlu pisiniarfimmiluunniit pisinialeraangamik ila meeraq uteriisartoq. Tutut isigineqarluni sunaaffa immaqa imaat nipinut ulikkaartoqqasoq. Autismilu pillugu ilisimasat inuiaqatigiinni qaffanneqarpata autismeqartunut iluaqutaasinnaassasoraa. Siullerpaamik immaqa eqqissisimaneruneq, toqqissisimaneruneq malunnassaaq. Tamatta paasisinnaagaluarutsigu sunaanersoq ila. Taava taava autismertutut imaattoq. Inooriaatsinni imaattoq. Ilanngunneqarnissaanut qaninnerussagaanni. Autismimik innarluuteqartut inuiaqatigiinniit pineqartullu avatangiisaannit akuersaarneqarnerulernissaat anguniarlugu sapaatip akunnera una illoqarfinni arfineq-pingasuni sammisaqartitsisoqassaaq. Nuummi Inussivimmi aqagu pingasunngornermi nalunaaqutaq ataatsiniit tamanut ammasumik sammisaqartitsisoqassaaq. Isiginnaartitsisoqassallunilu. Paasititsiniaanertalimmik aamma Ilulissani, Qasigiannguani, Aasianni, Sisimiuni, Maniitsumi, Qaqortumi Nanortalimmilu sapaatip akunnerani uani sammisaqartitsisoqassaaq. Sapaatip akunnera 41 ingerlanerani autismi pillugu sammisaqartitsinermut 62.000 koruunit sinnerlugit Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasaliiffigineqarsimasut Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Ilulissani mittarfik ukioq manna mittarfitsialattut mittarfeqarfiit toqqarpaat. Ilulissani mittarfik Disko Linemut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutinut nalimmassapallassimavoq. Ulapinnermilu nalaani Disko Linep timmisartunik attartugaanik ingerlatsinermi suleqataasarsimalluni. Aasamilu ulapaarfiunerpaap nalaani mittarfeqarfiit allat sulisunik atorfissaqartitsisut siunnersorlugillu ikiortarsimavai. Mittarfitsialattut toqqaanerup saniatigut ukiumut pitsaassusermut Maniitsup mittarfia toqqagaavoq. Kiu Olsen, Lima Inui, Nina Grossmann Jørgensen, Henrik Høie Jensen, Kisima. Taakkuupput ukioq manna Kootap nersornaasiuttagaanut ukiumut nersornaammut innersuunneqartut. Saqqummerlaamullu immikkut tapersersortarialimmut aamma isumalluarnartumik nersornaat tunniunneqassaaq. Ukioq manna nersornaasiiniarnermi pikkorissorpassuit nersornaasigassatullu piukkunnartut amerlaqimmata isumaqatigiinniarneq pikkunarpoq. Taamaattorli nuannaarluta qilanaarlutalu saqqummiussinnaanngorpagut ukioq manna nersornaasigassatut innersuussagut. Andreas Poulsen nersornaasiinissamut ataatsimiititaliami peqataasoq oqarpoq. Nunatsinniit maanna nunani allaniit nutaarsiassat saassavavut. Californiami nunap ikuallannera panernersuaqarnerani siaruatipallappoq. Takusinnaasatsitut angerlarsimaffippassuit ikuallagussaapput. Ikuallannersuaqarnerani inuit qulit ajunaarput, angerlarsimaffippassuillu eqqugaanerisa kingorna inuit 20.000 missaanniittut qimagussuunneqarput. Yeah, that's our home right there. Angerlarsimaffipput ikaninnguamiikkaluarpoq, maannali suujunnaarpoq. Annakkusulluta aniapallaqaagut, qimmerput allallu annaanniaraluarpagut. Atisammi ilaat angumeraagut. Nunap ikuallanneri ikinnerpaamik 14-it 29 kvadratkilometerimut siaruaassimasut nakkutigilersinnaaniarlugit annaassiniartartut maanna ulapputigaat. Kuusugummi illoqarfiit pingaarnersaanni Pristinami qalipaatigissaarlutik ingerlaaqatigiittut hunnorujulikkaat ullumi siumorneqarsinnaapput. Nunamimi siullermeerluni Gay Pride-ertoqarpoq. Tassa suiaaqatiminnoortut arnaqatiminnoortuuppata, anguteqatiminnoortuuppata, tamanoortuuppataluunniit tapersersorniarlugit ingerlaaqatigiittoqarpoq. Kuusugummi innuttaasuni 2 millioningajaasuni 90 procentii muslimiupput, suiaaqatiminnoortunillu ajattuineq suli takussaasarmat politiit ingerlaaqatigiinnermi piareersimatinneqarput. Taamaattoq ingerlaaqatigiinnermi asanninnerup aqqanik taaguuteqartinneqartumi nunap præsidentia Hashim Thaçi allallu nuimasut tapersersuiniarlutik aamma peqataapput. Nunatsinni innuttaasut peqqissusaannik 1993-imiilli misissuisoqartalermalli tallimassaanik maanna misissuinersuaqaleruttorpoq. Innuttaasunik misissuinerni inuiaqatigiit peqqissusaasa ineriartorneri malinnaaffigineqaqqissaarsinnaasarpoq. Inuiaqatigiinnilu peqqissutsikkut unammilligassat aamma paasineqartarlutik. Inuit katillugit 2800 missaanniittut misissuiffigineqassapput. Misissuinerit illoqarfinni assigiinngitsuni qulini nunaqarfinnilu assigiinngitsuni qulini ingerlanneqassapput. Ilisimatuut ukiup aappaa avillugu misissuissapput. Misissuineq inuutimimigut peqqissusaanik misissuinerussaaq, taamatullu aamma inuup tarnimigut atugai pillugit misissuisoqassalluni. Misissuinerup 2018-ip naanerani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Peqqissutsimut misissuinerni peqataasut inuup normuinik allattorsimaffik aqqutigalugu makitaasarput. Imaluunniit siornatigut misissuinerni peqataareersimasarlutik. Ullaap tungaani misissuisoqarnerani peqataavugut. Aaviinerit, aanik misissugassanik toqqorterinerit, Oqimaalutaanerit, puaat pitsaasusaanik misissuinerit, ila misissugassat ikinngillat. Misissuineq nalunaaquttap akunnerinik marlunnik sivisussuseqarpoq. Inummut ataatsimut ima ittut 16-it aamik immerneqartarput. Immaqa oqarsinnaavugut innuttaasut peqqissusaat kissarnersiortarparput, ila taamaalilluta immaqa oqarsinnaavugut pingaaruteqarpoq pitsaaliuinissatsinnut, pitsaaliuiniarnissatsinnut ila tunngavissaqarluta ilisimasaqarnissarput. Misissuinermi kingullermi 2014-imi ingerlanneqartumi arnat quliugaangata taakkunani arfinillit WHO kisitseriaasia naapertorlugu pualavallaartut erserpoq. Misissuinermi kingullermi peqataasoq aamma pualavallaartunut ilaasimavoq. Taamaammat misissuisoqarneraniilli inuunerminik allanngortitsisimalluni. Kingullermi tupangaatsiarnikuuvunga kiilukka taavalu timima oqimaassusaa pillugu. Taamaammat aamma inuuninni allanngortitsingaatsiarnikuuvunga sanigorsangaatsiarnikuullunga, taamaammat uannut iluaqutitaqarpoq taamatut misissuineq. Ima misissuisoqarnerani misissuinerup inerneri aappaagu ukiup naanerani aatsaat paasisaqarfigisinnaavagut. Misissuinermi kingullermi innuttaasut 54 procentii pujortartartut paasineqarpoq. Taamaammat inernissaat pissangatigineqarpoq. Uani kingullermi misissuinitsinni tassa imaat soorlu oqarutta kisitsisinngorlugu 54 procentii nunatsinniisugut pujortartuupput. Maannakkut pissanganassooq qanoq inissisimanersugut taanna paasissaqqaarparput. Misissuinermi ima ittut pappilissat immersorneqartarput. Apeqqutillu 200 missaanniillutik. Apeqqutit sorpassuarnik imaqarput, soorlu pisuttuartarnersutit, aalisagartortarnersutit, peroriartornermi atukkat ilaalu ilanngullugit apeqqutigineqarlutik. Soorunami peqqissuserput annertoorujussuuvoq, kisianni uku uagut misissukkagut soorunami immikkoorput uku inooriaatsimut tunngasuugamik ila. Britta misissuinermi kingullermi tupatitaasimaqisoq misissuinermi maanna peqataanermini kiilut katassimasani ima oqaatigai. 18 kilo katannikuuara. Misissuineq nalunaaquttap akunnerinik marlunnik sivisussuseqartoq ilungersunartuinnaanngitsoq uani takuneqarsinnaavoq. Ja. Nu har jeg sat noget læbestift på den. Det gør ikke noget. Nuummi misissuinerit naammassippata Maniitsumi misissuisoqassaaq. Inuit aggersarneqarsimasut tamarmik sapinngisamik aggernissaat misissuisuniit kaammattuutigineqarpoq. Peqqissuseq pillugu sammisaqaannassaagut, uku ilinniartut Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfik Campus Kujallermi ilinniartut qanoq iliornikkut peqqinnarnerusumik inuuneqartoqarsinnaanera pillugu sapaatip akunnerani uani assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarput. Imigassap ikiaroorniutillu ilinniarnermut qanoq sunniuteqarsinnaanerat pillugu ullumi oqalugiarfigineqarput. Iisartagartortunngussallunga. Campus Kujallermi ilinniartut ilaat peqqinnarnerusumik inuuneqarusuppoq. Peqqinnarnerusinnaavunga. Soorlu timersornerusinnaallunga taava aamma nerisassat tungaatigut aamma. Inuusussootissinnaanngilara. Ilinniartut Peqqinnissaqarfimmi nakorsamiit inuiaqatigiit peqqissusaat pillugu ippassaq oqalugiarfigineqarput. Aningaasaqarnerlu peqqinnartoq pillugu aamma Grønlandsbankimiit oqalugiarfigineqarlutik. Kinguaassiuutitigut peqqissuuneq, imigassamik atornerluisarneq nerisassallu peqqinnartut ullumikkut sammineqarput. Soorlu eqqarsaatigilernikuuara soorlu ima imigassartorpallaassanngitsunga. Soorlu ima qaqutigoornerusinnaasoq, taava soorlu timersorneq soorlu aallunnerusinnaallugu. Nunarput mikinertaavalu imminnut nalunngilluta. Imigassap ikiaroornartullu ilinniarnermut qanoq sunniuteqarsinnaanerat pillugu inuusuttuaraagallarami. Imminnut eqqartuunneq soorlu. Tamakkuninnga atornerluisuusimasoq ullumikkut oqalugiartut ilagaat. Inunnut peqqinnerusumiilerama soorlu angusaqarsinnaanerujartorlunga naammassisaqarnerusalerpunga. Ilinniartummi ilaasa imigassaq ajornartorsiutigisinnaasarpaat. Ja, ersarittorujussuuvoq, takussaasorujussuusoq, aamma nalunngilarput imigassaq peqqutaalluni unittartut amerlasoorujussuusut. Campus Kujallermi ilinniartut uku ukiut tamaasa sapaatip akunnerani aalajangersimasumik sammisassaqartinneqartarput. Ukioq manna peqqinnarnerusumik inuuneqarnissaat aqqutissiuunniarneqarpoq. Aqqutissiuukkusullugit ilinniartut. Aqqutissaqarmat arlaannik nalaataqaraanniluunniit nuanniitsunik aliasukkaanni ajornartorsiuteqaraanni atornerluisuugaanni aqqutissaqarmat ajunnginnerusumik inuuneqalernissaq tassuuna takutinniarlugu. Tamannalu ilinniartut iluaqutigissagaat qularutigineqanngilaq. Aqqutissat ujartortippagut nalaataqassagaluarunik, ikiortissarsiussagaluarunik, atornerluisutut misigissagaluarunilluunniit saaffissaqarniassammata. Neriuppunga, uanga neriuppunga minnerpaamik ataasiinnarluunniit eqqarsalertissimagukku, iliuuseqarusulertillugulu. Taava tassani uanga suliarneq naammassissavara. Ilinniartorlumi paasisaqarluarneqarpoq. Ja, iluaqutigissaaq tassa pissarsiarnartorujussuugami tassa ilaaffigalugu tamakkua. Campus Kujallermi ilinniartut sapaatip akunnerani uani peqqinneq atornerluinerlu pillugit sammisaqarnertik naggaserlugu tallimanngorpat suliatik pillugit kikkunnut tamanut saqqummersitsiniarput. Tamakkuupput marlunngornermi nutaarsiassaatigut. Ilulissani ullumi seqinnarippoq Nuummilu nittaalluni. Aqagulu illit illoqarfinni sila qanorissanersoq tassuugunnguaq silassamik ilimasaarummi saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Unnussiorluarisi.